ຈັ່ງໃດປາກາຍຈຸມຫນ່ວຍເກຖ້າໃຫ້ບານຈົກກາຍປົມປຽງ 맨ែដែនដីកន្លែងតំបន់នឹងមានកសិកម្មអាណាចង់កាប់ត្រូវបងលុយឲ្យអាក្រសួងមេក្រសួងកសិកម្មអហើយប៉ះពាល់ជាមួយនឹងបរិស្ថានចែកលុយទៅឲ្យក្រសួងបរិស្ថានយករ៉ែរករ៉ែនឹងឧទាហរណ៍រ៉ែវាប៉ះពាល់ប្រមាណក្រសួងបើសិនជាភ្នំនឹងវាតំបន់រ៉ែនឹងវានៅកន្លែងឯខ្លះឧទាហរណ៍ថានៅតំបន់ដីអភិរក្សណារ៉ែវាមានឯខ្លះកាលណាយករ៉ែវាប៉ះពាល់ជាមួយនឹងក្រសួងធនធានរ៉ែនឹងថាមពល តើតើជាមួយនឹងក្រសួងឧស្សាហកម្មមែនទេក្រសួងឧស្សាហកម្មរ៉ែនថាមពលណាតើតើជាមួយអីក្រសួងបរិស្ថានកាលណាយករ៉ែវាប៉ះពាល់នឹងក្រសួងបរិស្ថានវាប៉ះពាល់នឹងក្រសួងកសិកម្មក្រសួងកសិកម្មគឺផ្នែកនៅផ្នែកដីផ្នែកអីទាំងអស់ហ្នឹងហើយអាហ្នឹងហើយវាប៉ះពាល់អីតើវាប៉ះពាល់ទៅក្រសួងដែនដីនគររូបនីយកម្មតិចតួចទេព្រោះអាហ្នឹងតំបន់អស់ហ្នឹងគឺតំបន់ដែលគេហៅថារបស់រដ្ឋ អញ្ចឹងវាអត់សូវប៉ះពាល់ប្រមាណទេដែនដីនគររូបនីយកម្មតែហ៊ានប៉ះពាល់រឿងឥឡូវហ្នឹងណាមែនទេជាសភារាថាហ្នឹងណារឿងដីសាយពួកអាហ្នឹងសិតតែក្បែរអាសាយទាំងអស់ពួកអាហ្នឹងសិតតែមេក្បែរឃ្លៀកអាសាយទាំងអស់អាហ្នឹងណាយើងគិតមើលមើលដល់អញ្ចឹងចៃគ្នាចៃគ្នាចៃគ្នាប៉ុន្តែចង់ប្រាប់ថាទីទៀតពេលដែលហុយហុយហ្នឹងចៃគ្នាផងអ្ហាកុំយកតែឯងពេកណាប្រាំផ្ញើផងឯងចៃគ្នាផងបានអីទៅចៃគ្នាលុយគេជួយម
เป็นบ้านหอยหอยได้ใจขนี้หอยหอยเธอใจขนี้นะอันเมียนี่ไงเธอเอาเมียนลำนาเพียบพ่องอ่ะขนี้ไงทองทองได้ขนี้ไงกับคอยไปอ่ะคอยกำเลงคอยเกเปย์อยากใส่กันนี่นะจังประเทศนี้บางฮันอยากจะบ้าหาประเทศหรือบ้ากัมพูชีอาตามยกจะบ้ามาอันวัดที่การน่าอาจจะจะบ้าอันวัดคือบันในทางไหนก็มันนี่ไอ้ไอ้ประคายตั้งแต่ไหนอวดบ่องจันบ่องจันบ่องจันเตี้ยโอ้เบลเย่เย่เย่เย่เย่เด๋เย่จังโลกประเทศซานดัซีหนังบ้านโจประเทศกัมพูชีชับชับนี่จมเรียบไอ้ชาวบ้านนะโลกประเทศซานดัซีหนังเต้าบ้านโจประเทศกัมพูชีในขนมเปชับชับคำหมกนี่มันใบปลาเปียทำมีตะพุ่มนี่วะนี่บุยเอ็ดเต้ก็โจลจำเมื่อเหมือนได้ช่วยเก็บผ้าจังรังพี่อันนั้นได้เธอกัดอย่างอ่ะคะเนี่ยสกมายก็โยก็โยตามจันนะช่างจมเรียบบ้องเป่านะจันอมีศาสนาเลยนะจันนะอมีศาสนาเลยจันยูนอมีศาสนาเลยจมเรียบไปจะบ้าทำไมยังมีศาสนาประพุทธมีศาสนาอิสลามมีศาสนาพระเยซูอันเดียวก็มีศาสนาดูมีไอ้ปัญไตจันนะมีศาสนาได้นะเคยอยากจันแซนแซนจังอ่ะจันมีศาสนาแต่ยุ่งก่อนมีศาสนาได้เคยเนี้ยก็อย่าล้อมนะเมื่อไหร่จะบ้านนะปวดนี่มีศาสนาเต้แต่เนี่ยไอ้ต้องออกเนี่ยแต่ยกขลุ่นจวบเพื่อจิกสายจันสายยุ่งนี่นะเนี่ยไอ้กับปงแต่ช่วยอ้อยโมตนาเพียบเต้เพียตะก้อกันแต่ปันแน่เต้อาจันสำลับทำไมครบสมัยกาสำลับทำไมครบสมัยกามันอ๋อจะเต้ละฮอดได้อาจันสำลับมันนึงล้างเป็นกี่พบโลกให้ปะปันนั่งให้เนี่ยไอ้จังจวบคลุนที่อันนั้นก็สาเนี่ยไอ้ได้แต่สาปุ่นเนี่ยไอ้จังจวบปุ่นเคตะกอเนี่ยก็วิ่งนั่งเคยยังวิ่งสำลับมันนึงเป็นพบโลกวิ่งเคตะกอวิ่งพบโลกกี่กับปงดักมกวิธาจันคือจิตเคตะกออะไรนี่นะจันจันเลยขนมปังเต้นน่ากระดอยน่าปังเต้นนี่กระดอยมันเฮียนมือมกกี่จอมตีดาวแต่นามันเฮียนมือมกกี่จอมตีหายจังจะล้างท่านเนี่ยแกเองก็เอาเลยสกมายอาบานี่นั่นนี่ฮะไปแผลจังหวัดสระบุรีมีแบบปนจังจางอ่ะนี่บัตรสันในตันติจิตสันสกิจจังหวัดครีอ่ะรับอาชีพบ้านได้สระบุรีปันตายดอกสาบได้ไปดังอ่ะผัวจงเวงดังกิบดาวมือนะผัวกิดังสันดามจันนะเตอร์กลายนะกิดังได้จังเนี่ยไอ้กูกิดเตอร์นะเมื่อเราชอบบ้านนะนั่นนี่ฮะจันดาวตนามานะมันไอ้ไอ้กับดาวได้นะบัตรดาวมันไอ้ไอ้ไว้เนี่ยแผลหมุดบัตรหมุดหลังจัดจัดเห็นมือหมุดเกทีก็จะล้อมอ่ะเมื่อเราชอบบ้านนะเมียนตะการมาชีโอ้ยแวะคำแวะคำการปีชนำมนมนไอ้เนี่ยนงปฏิฟิลปินนี้เนี่ยไอ้เมียนแซนแซนจันแซนไอ้ไฮเมียนลุเครื่องระบบจันชนำนี้เนี่ยแต่เตสอาร์ตนะอาเมียนเต้
nước chân nam đi ớt sọc tay cái ớt bàn xài này đôi dương thế còn là bê cho chân nam chân cho cô tiểu hoa ta kê tên nhà rồi bò à rồi bò khường cam khường ấy chẳng ấy nè bàn tay ớt thì nè bởi chân nam đi với nha cứ sồn ớt miếng sọc đầm đỏ hòa chân nam mà lụa ớt nó bị nơi khăn mô thông thông nó kì lụa ớt đây là ớt đây chân cua kịch phò mà bà đám nhà trong chọc xài vui khiết còn à nắng dọc tầy nắng á ok cho vẹp xem xem nhá vẹp xem xem chẳng đam tư là một trần hàng tí ú tâm bật nơi rương đi chờ đi nè khơi nhà một trần tha hai nâng cầm à, cam sạc hai cái tranh xua nó mà đường lối tu là tu và bỏ bẹt tịch mày nè chân trong prata chân trong mà nè mẹn ca pia trái rồi co ca pia nè sấy tật hồ lực đầy đầy hồ lực tật kề bàn tay cả lại nát phơi tơ chân thác trời cả lại nát khóc chân thác khóc chân chuẩn điệp ở chỗ ba mẹn chuẩn niên thắm tay trong sọp kế mua bạc cạch vô ấy ở đây chuẩn điệp ở chỗ ba nè khi nhóm chuẩn điệp đo bom pha ôn sa mai tu tiang bị phục lộ ở chỗ ba lôi tu rồi tu pre hạ tích nơi đỏ đài đi đâm tư là một chẳng tha nâng cơ mà cam thật không bà sân này anh tha lôi tu rồi tu pre hạ tích thở vô tập ra ra lô tra tè nẹ đè xỉ nhê ba lũ cho ruộm nẹ cho ruộm vô tập bẩm lai nó miên là cam thật khá đây miên là bôl hôm đây rùa hãy thở đâm thả lôi nó ai xỉ nhê ba bán lô tra tè miên mà nụ bẩm mùi nẹ mẹ này hãy có ăn mẹ bà ấy đang mày kìm xu anh hai pháp tịch cho lôi tu rồi tu pre hạt tết nè mình men miên tại chất sầm ơn chiêng tê à một chân tha à bà phơ tu rồi lấy lôi bà phân nâng có ăn đăng này à chẳng cuột trục hai anh su anh chiêng mà liên đồ la à bà phơ ngay khỏi su anh chân đó hãy chọn đăng cho bà đấy lôi tu rồi tu pre hạt tết chiêng mà liên đồ la bà hãy ăn chân khoản là tu rồi lấy chồng luôn lôi bà man hãy đăng bò nâng cho lôi khâu bò nó hãy chọn mà mua bà cái kia mày tới hủi hãy chọn mà vay bà hai kia mày đuôi hãy phơ mày thơ ca nghĩa bà chọn cầm chặt nhẹ na để khôi bên bà con đó hãy thử khách đau rồi bay ca ở chung cho hãy của on mà lên hả chân mình hãy từ nơi các bài à ra là rất à liê phun xịt hãy mà nơi các bài à liê à kha đó nè à liê sự cua chiên à thao mau bị hãy bị thao chân on mà lấy à on à một dặm giờ hãy nghĩ hả xua ai ngay rồi lôi tu rồi tu pre à tết chiêng mùi liên rồi la mình men chất sầm ơn chiêng đây à on nè bà on chân xua anh man à bà phơ ngay rồi cầm phơ pê chân kha thầy khơi nhé soi khuôn này nhé trong bà khôi cái soi khuôn này chẳng ạch cô chủ xu á nhé hai nhà na kha đại miên chẳng lấy được nông năng lôi năng ai bác bàn miên bảo mùi nhé miên à cam sạc há miên à cam sạc há ai đâm kỳ văn hả ra dâm sụp vắn nhà xảy đầy hô lơ tắc ai dám bó nhờ rớt bôl hôm thấy hai nâng miên chấm nay được nông ca xạ xây toa cả miên môi tiết cứ à chài toa cả chài prom riêng này ban ai bác lôi nâng bàn nông chấm nam tưởng nâng ba mà nâng mà nẹp nẹp từ ba cứ ấp chanh đèo hai môi tiết lôi nâng ba lốp và thiên xong đằng si quạt nẹp ba mà nẹp ai quạt miên sật ba ban quan tay lốp và thiên quạt ba nhau mà thử ấy hai bà lôi nâng lu tra tay lôi nâng mình thẹt từ lơ đáy đáy à kha à nâng bị men tay bị chài đan đấy lôi nâng bị ớt bán chị ai cặp bạc trong pra tập bật lôi nâng trong tay chưa bảo quân mà nẹ mà nẹ bà sân chưa mà nẹ để ai sẽ nghe bạc bán nữa nè đấy lộ bà thiên đi cứ chia à kha với nhá vì à liê tăng pi phụ hải như đôn đây mà sai mà plan chừng cứu chết mà đây hai bà đam phong lôi mẹ mẹ chất sắp ơn chiên tê à cờ bay à sắt cờ rọc bay chiên mùi liên đô la ngay khỏi xua anh sân anh tôi tai tê tai anh trong pra anh ai thua rương thông bán cho ra anh ai đăng rừng thông ban cho nên mình đôi thấy thông bà phân cả bấy ớt bà giáo chân đây à ớt bà giáo à ớt cầm nát ngay khỏi xua anh sân hãy khơi anh vay cái ba buôn nâng bò trơ trơ để xa ấy thế bà sân thì anh em cho ba lô đã ớt trơ thế hãy đôi thấy phải phai khỏi là trong cho bà căn kê tiền để khuôn hãy kê sạc xoay cả cổ chế ớt đuôi đây ôn anh trong phép ấy nha hãy lược tầm phu chứ đôn chúng ta hãy màu vay bà bạ thiết có ớt đuôi đây tại bà anh với nha anh pháp thưa ấy cả đó cả lấy nát thưa khóc pháp ta khóc cả lấy nát trơ pháp ta trơ công chơi tập bát vô đúng không ớt đầm lây đi à năng chân mình đúng không thử squat không thằng tơi bất bật con mẹ anh sọp mình đứng đây bằng cao bạc bộ cùng liêm sầm lạc anh hơi anh chơi tập bát na bát này đôi của anh ớt đi anh ớt chút anh ớt thơ ớt đi anh chân đi đầm
lấy rồi bao mà nuốt á cứ sạch chật đất sạch chật đất nỉ dây ca bứt à ca nỉ dây ca pia nè cứ xem ăn nó liền mua à nắng á cho ba té bắn nắng lôi tu rồi tua bẹ tất đại bong ôn khăm ai cho luôn club tư ti mình men miên tại chất sầm ơn đô la chiên ti chiên mùi liên đô la khoan ta chồng luôn lôi dây áp trơ phong áp áp lơ à lôi chất sầm ơn chiên nó cứ lôi bốn bây giờ ca ti anh gõ ăn mà đấy lôi bằng buôn với chị ca lôi chất sầm ơn chiêng men anh đang lôi bằng buôn với chị ca hãy vô lễ anh cho anh có on này on mà là à một khmao một đứa khmao dây là ừ à một khmao khmạc kê phó nào ôi khmạc kê chừng nào sẵn tên à bê đà rồng liên sẽ cố chết phim à mai mình đi văn à tự câu hữu ai ở đông kia văn à ra ở đó lôi nâng cho chạy kia chạy xua mơ mơ à khmạc mình đi văn à miền đó tại tự ăn luôn tự chùm rinh ai đâm kia văn ra đọ lôi tôi tua mau của lấy cái đồng liên thôi vì lên miền sầu chết thằng này tiền thôi nè do lôi sầu chết do mà bánh chay kia yờ mày đai à chiêm thao à chiêm thao của hải bị thao đi khơi nhà anh thưa ấy tự đặt bàn đặt bàn phòng thưa đây anh hãy thưa đôi tê của sẩn đán của hải cứ sẩn đán khóc bớt nè những chân mày thử hãy ruột kia tổng bông tổng mai gọi tới đây sống khăn hãy thưa bị ăn miếng cá bớt bà hãy thưa miếng cá bớt á hãy đã tới đã tới hãy mưa anh tôi thay thì tay mà anh chọn đạn này nam mui á rồi bay cá pin tay rồi hãy đã hơi đừng hai con huyệt mà hai con nhói hai con nắng cho bạn nữa cho bạn ra mưa cho mưa nào lô tiết phải phải đam tới khen mà đi đi phong hãy cuộc mà kê phong nè anh đất mà chắc đam kê phong mà chắc sao qua là miếng đam rồi bóc cái khen mà đi đi nè kê sao xong nè cái mình thọc được của anh thế hình chân là bơm ba na ơi nhá của tiền tiền nhà sai là lốm hai bà ấy còn báo chui tụ bà sai thứ mấy con mỏi hoi tư nè hai phần năm tôi có mà khá bà ấy trong chui cà phê sai này ban chuột nè tục cho đón hoi hoi phong công nơi dừng ngon xí mà tha phê đây bị chưa bỏ rót về tận nia ấy ăn thua ba tạ cam ta nắng nuôi ai ấy đang bị dừng ngon ai ấy vô sau cây ấy bán lôi tiền còn tài phê này là sai miên tục ai anh phần năm nha chân ấy dừng ngon ba nó bị giá đây còn phải phải phê này là sai miên tục chẳng mưa ấy dừng ngon ban tiền đó mẹ nè là mình vẫn thật thầm khai nít mùi này dễ xong khăn khăn là đài cho con em mình thế là mình phải khắc bị trình đi rồi bây giờ bất rương bị ớt bất ta rương ớt bất khmui ớt trôi chất cái cơ thảo cái lượng màu chân tới thử khmui nâng viên mình trôi chất bụi nâng phong này thứ ba khmui phong hai thì khmui quảng trờ vì ai sống tô phong mà nước nhóm mạnh mẽ xảy ra cái hai thảo bông vai ăn bắt ăn bụi đi chỉ bất khá ba mùi tại vì bị đá mái bánh tay trong phép thang phơ rương ớt bất ra cứ ăn miên làm lấy à đang ở chung đi bà cho bác nè chẳng mong bóng là chắc lôi đại cho luôn cho mỗi năng tu đồ tu phê hạ tích công bà rong trong điếp hai trong điếp thiết công bà rong là sao ớt miết bắt mùi đồ la đi trong điếp á hai lôi mạnh mẽ để chất sầm ơn chiêng tê mùi liên đồ la chiêng chiêng mùi liên đồ la nè trong điếp áo chắc bạc hai mùi tiết ở lời ni khơi phụ ai vô mục đi vô mục không phẳng phong mê rồi bà ơ mà chắc chẳng mạch ốt thử ấy chứ ngọt ơi chứ ngọt nè sống tô phong ná nè phong mê chiếm xét bạc chồng à tay tạm mê rồi bọc nhóm nơi đi thì đi phân bình môn phỏa la và đám nhà môi thì cho đại không phần phẩm môn nè xuân tay cho môn phỏa lá kết phong lá là môn phỏa lá môn phỏa lá to su na lẹp bóng nè đàm bây sống cổ chết nhóm xuân nè phong phong môn phỏa lá lẹp bóng ấy là đàm bây sống cổ chết chơi phép tích mà nè chọn đầm mình đi con trai là môn phỏa lá đây nè nè con trai là môn phỏa lá đây nè chọn đầm mơ bà cái dòng mực mà lấy vây không mặc kê thì đó nè thế bà sử ngon xìm xìm ói xong đó bọn tay khi nhóm trăng phát tích ngay đi tới khi nhóm bò xa bay ở nà ai bò cho nên khi nhóm bò xa bay ở xa khi nhóm trô chật bầm bắt áo bắp và thua ai bò khi nhóm lỡ ui đó hoa trô ca bê đai là cam giả khá nơi khi nông sống khu chết bê đai là cam giả khá chọn nơi xin là ca phải ám chết vào mùi rưu có bê đai sống khu chết nơi đồng lá ca môn phò lá bằng cát sắp và cắm phò lật tắc xót nè khoan là đạp ốc đôi kia đấy anh ốc đạp ốc không tức sốt khoan là bếch chọc đôi kia khoan là thơ ạ đốt khay tức sốt lũ ơi cả nặng bạc sẵn cửa chết á môn phỏa lá lũ ơi đầm lấy xa mà nó ạ tức sốt vì ta là cầm ạ đốt khay đôi đây là xong nào luôn chạc thông rồi bó mì hôn mà nà nhờ cả lấy nâng mũi ấy đây là môn phỏa lá chưa mà nó đã lẹp bóng khoan là chồng nách nâng mũi kênh lên khá ba cả nặng bạc bà bà nà xua mà bơ còn tất phẩm lất bằng cao sắp và cam tật sắp tật sẽ yêu ấy nữa nè
dốc mua tắc sọt đầm bay dơ mau thoa mà đá nè sừng cua chít sừng lại sừng cua chít chui tên khỉ ấy nè chui quan trâu khỉ ấy là hô đo trong ao tháo miền ca luôn họ là tới chạy chạy từ trang mà tên không đầm bay giật giòn khỉ nè bắn tay xua mới các ba là bông phong phải là tập bông phong mình toàn nên bỏ phong phải là sập thằng đi à xong đặt tu chập bật đặt đi kênh được các ba nè sừng cua chít cầm đặt đang ngay giờ lại na đầm môn phải là nhà bông về đây mà nơi thay xì lôi จนเพียคลวนพองมันตายปนนอกนอกแต่ต้องเอาต้องไอ้ปราบสตรีได้ทันนี้เนี่ยเนื้อได้ทันนี้ต้องเอาส่งช่วยไรขี้เนี่ยมาขายมาเนี่ยมาไพ่ดลามาช่วยมอพละส่วนมาไม่เรื่องไงเนี่ยได้ขี้เนื้อขนมสกมาเนี่ยมาเนี่ยจ้าจ้าพองใส่ใส่แต่ก็จะล้างจีดบ๊าบบ๊าบฮะมาขายไพ่มาเนี่ยไพ่ยังไพ่พญาอ้อยมอพละหาเวียนนอนต้องเกาหนอนต้องแบบปนเวียนมาบ้ากลวยเนี่ยซีต้องลอยจนเพียคลวนหายซีอ่านลอยอังกาเกี่ยช่วยจีดกะไรหน้ามอพละเนี่ยบ้องช่วยเพียพ้องในเฉินเจ้าน้าจังพรำจังพนำเตยอ่านเนี่ยได้เลิกเจืองอมอพลามีนี้ฮะคือจิตก้อนใจอมอพลาได้อะไรตาเนี่ยไอ้บานตรำแต่ใจไอ้ออฟแต่ปนน้องปลุนเนี่ยไอ้เนี่ยมันแม่จิตเนี่ยเพื่อนจังเนี่ยไอ้โจจัดอ่านเนี่ยไอ้ออฟโดยขี้เจ้าจัดอ่านเลิกมุกอ่านเนี่ยได้เขาโดยขี้นั่งเลยติเจ้ชัวร์มั้งอ่านเรื่องรวยปกอ่านรวยในไทยจะมวยลงรีจะมวยนั่งอ่านมอนสระเนี่ยแล้วฮอตดาชัวร์ขี้เนี่ยใจขี้เนี่ยจะรักมันทรมานอ่ะมีเรื่องนั่งออฟไทยสัวไต่ตักสกามมาจนได้เกพี่ครัวมาไทยให้เกลือแต่สกขมายเป็นรับสำเนียด้วยเกไม่ได้ในเมียนสาใส่รูชลานั่นนะปรามจังปรามพญาพวกไอ้อพ้องปีไงนี่ต่อเติ้ลไอ้ปรามพญามาจังสกครัวก้มบังอวดก้มบังไอ้อบเลิกเจืองอ่ะนะไอ้เคยอย่างซะมันสกจะได้แบบไอ้เจ้าปรามพญาปีไงนี่เติ้ลอาบับทว่าไอ้อบเลิกเจืองเมนี่นะไอ้จำเมื่อจังมวยไหวมวยจังปีไหวปีจังดังไงจำเมื่อตาพวกไอ้ยินเลิกพวกเวียดรับยาเปิมนะฮะเท่าไรครับกลางเงี้ยกระได้กระได้หมอพลาได้โชว์รู้ไหมงอปอ้ยนะซัวเมื่อกลายนะครับแต่หมอพลาโชว์รู้เงี้ยเทือกกลางเงี้ยเด็กน้องดีแต่นี่ครั้งยังแก่อะคือบองกึมหนารุ่นกึมหนารุ่นนะเทือกกลางเงี้ยจบอันเมียนเปย์สำราญที่ใต้ได้เมียนบกมอดเองได้ในนาวดำไรเองหล่อห้อดาเพียครุ่นเหมือนในไทยอะได้เหมือนเจ้าอะก็ทำเอาในไทยเพียครุ่นมาไทยอะในจมูกมองพลาดเมนกองใจก็แต่โลเมนต้องไปใจหยกโยนเมียนนะอานุกระตะกบาวีกระตะปีครัวซาวีกระตะพอนไปย้อยวีขณีโนบิไอเก่ายังขณีรัวนั่งไม่กันในประเทศเกย์เจ้าโกนเจ้าปนเนาะเมียนไอซีพ้องเมียนแต่รับตะเวงตังท้ายมาเธอไอเลิกเจืองอมรพลาดก้มดารุนนะเจ้าเรียกไตรสกายปลุกไอจมูกมีลักกันนะแน่ยังแต่ตรอกค่ะกลางเงี้ยเจ้าจมูกขย่มอ่ะสังแต่เมียนเปย์สำราพ้องซัวเมื่อดาเปย์อ่ะเนี่ยโยมกไว้เนี่ยอามอพลาเท่าไรมึงก็ยังจะตัวพ่อมึงก็ยังเวทกาหนังมึงก็ยังไอ้ไปจมหนังเท่าไรครับยาเปย์คลาไฮได้บางเพียงตรอมมาบางนี่ซีตั้งไปเลือกบาลอันละไอ้ซัวเมื่อมินซีอ่ะไอ้ก็มันจังอู้ดามอมพลาแหลกบองอันจังไอ้อันแหลกบองไรนะมึงอามอพลาหลุดเตี้ยช่วยสกุลเชิดอ่ะฮะซัวเมื่อยาอ่อนนาจังพระมีแต่นาใจมกเตี้ยมือปัจจัยมกอาดำนางเรียมวยนาอาเมนาคราแต่ล้อใจมั้งจำไอ้บ่ออากราดไอ้มือถ้าอาเมนาอามวยนาเขาคราไอ้ปากไก่ไอ้อ้อไปอันจังดังได้อ่ะมือด่าไอ้สะอาดสะอาดมวยมืออันจังไอ้ประดามเตอร์อาพัดอาไม้มริวันหรือก็อาหมดจันท่าบ่หายจังบ่สบายปวดเข่าจ้ะตัวแต่หายน้ำสะอาดสะอาดดิเตอร์หายเพื่อการเงียบบ้านจราจรดิเตอร์หายเข้าการเงียบบ้านจราจรโดยอันเจ้หายดักเตอร์ซอยดักเตอร์ซอยอันปราบไปใช่ปะจะมาพรำพญาเอาโลกไอ้ได้เธอการเงียบบ้านฉลาดจึงการเลือกเชิงเธอเธอการเงียบบ้านฉลาดจึงการยกมกเธอเนี่ยไอ้หนุ่มมินเกตอยู่แต่บ่าวยกมกฉลาดจึงการเพื่อชมไอ้ไอ้เฮียนพนอนะไอ้เนี่ยไอ้โซนอะเลิกกินมืออะไรเลิกกินมือซัวมือดอกเป็นการสับการผลัดตักเตะไอ้ขบซับดาวไม่ใจใจอาเมียนกำลังเพื่อละหอดได้ไอ้กองจังมายุ่นยอกมาบวชขี้ยมแต่เธอการเงียบเนี่ยไอ้ทุกการเงี้ยนังเต้ปัวมานังชมเอาคนปัวไม้ไอ้โจรวมทุกการจมวยบองบอลพลัดขมิ้นหน้าทุกการเงี้ยโดยหายจังเต้กิจังทักขมิ้นหน้าโจหนูโยบายสมอตรองเลยขยมจังเต้เกาหลีไอซีมาได้กับไอซีเขาเจ็ดแต่สมอตรองไปชกวนจังทุกการเงี้ยเต้บานเลยไอ้กูคอยเฉินไปมาตึ้งมาขายโจกไรมาโดนตึ้งซัวเมื่อตาคู่กบาลแบบนึงอ่ะตาหมอนพลัดสมอตรองเลยสกุลจิตปนักละหมอนพลัดแล้วบองดำไปสกุลจิตไกลนักละขวานแต่เจนแบบปันมันมาขยมดังขนมจัดท่าตาเปิดปัวอ่อนนี่คือยกจิตเพื่อจิตนอนเบาประติจิตดำไม่อาชีพกรรมบกมอน
nè ở đây tại thưa ai khuôn nhóm mà ở bán trong đó chặt chanh pi sủng ruột chết được trong đá chanh pi càng như sủng gôm thế rồi sủng bao đời ta mà lúc bao prang vì anh đất bật tay đó không sạch nữa vì anh đất chết đó không sạch mùi nữa sủng bao ta anh ấy vô chết thưa chỉ cần thưa chỉ cho anh dùng một giờ ngoài tay phải nó vô lại cho ba chân phải đâm phải nhau của ai ôm bị ai ôm phong nhóm ở khoa này anh sẽ bài chặt mình sẽ bài chặt đi này anh thưa ai trăm tư này dây ai trăm tư lớp chương anh mà nuôi khôi thà trăm tư nhóm ai sồn nhóm hiền phật nhá hai ấp đáy chứ các ba mươi à nạp bên chân đi này anh bên chân có ở từ phố các ba mình đi các ba mươi này anh sẽ phải bắt tay bắt đâm mà lược một mặt đồng nang đi na lo là phải chân một cái mưa mà chẳng trong trong điệp ruột ta môi nâng thưa ấy môi nâng bạch nè chân đàn bạch nè yeah trâu chất anh trâu chất chậm mơ mình là này ép off thiệt ớt mình là cái chân một thiệt ớt anh trâu chất ép off ấy khi ông nâng lúc bỏng bắt ở vắt thôi ép off đi ở ốc bị cam bị chìa hai bông bông để chăm can na để dương lơ bị phiêu ở bên chấm miên ở bắc phu anh đi hai á protein nồng miên cam nạp đâu hai lên miên là na hiên phơi khuôn ai vía chơi can na dương hiên thì dây cam bắt con khnhi hai anh chăm ở miên na hiên thôi vía chơi can na viết này cũng mắc khnhi dây tơ viên nó ẩm mắc bên nhịp phục lộ đôi chân này bị lấy hiên phơi khuôn ai vía chơi viên nó đầm răng khuôn ai lỏ can na đầm răng khuôn ai lỏ protein miên mình tay lỏ protein bờ rát kha han protein bờ rát hiên tha hiên phơi protein bị lấy thẹn nồng khnông đáy trâu chuyên tiền na bán mà chuyên biến dọc tạm bơ chặt tiền hai mày tay phần năng cô xong thế là biến tràn cái tay vậy tao nó tràn á còn tay gọi là hai phần năng tơ ba này hai phần năng cứ ok yeah nhóm nhẹ thương đó muốn khi nhóm mong quên vậy nè mẹ chăm bạch nhóm tập hiệp khi nhóm thơ ca na khi nhóm prang na khi nhóm lẹ bong na bạch bạch đi nhà ai đó khi nhóm đây chứ nhà ai mượn khơi nhóm tư tay sầm rắp của nhà ai thưa mình thưa khi nhóm biến thế khi ông miên phe này chẳng làm phe nhà nữa ok à hải bị chăng anh thoáng ra xí lực các bác khi ông tiên này bị hút chết anh pro pro mà nói philippines về tầng nia ai cao thôi nha xí lực các bác ai nha xí lôi à lôi chuẩn bị luôn á xí lực các bác ai nha thơm mê ai tí nha thơm mê là bọc nhom hao nha thả nè đỏ tay tức là à long ri rồi còn à mau giờ đặt tư a viền mẹ mê dương con trai tay à ní thơ mê khi ông hai nha còn trai nữa đắp bê khi ông phơi căng như là tơ đi một đi mọi nơi không nơi không khăn tới cái mình xa cái mình xa đắp thì xa mê mê đi thì ní nữa hai đắp bê cái xa bị một quạt đi tay à ní bê bán phơi bây giờ một quạt lơ trong bán nè bàn tay đắp bê miền tung lùm bạc chắc cái trao hết chuẩn cái hơi a à, co cái tiệt phát bạch khoác bay cái tiệt phụ a à, đề chan mà anh ơi đồng lại hãy anh ông chuyên sky ta tiệt à lôi đèn ao chui tam tam mặt đàn cái hai ta tam ở chuẩn phía khuôn đấy nè là quan chuẩn phía khuôn mà cái nặng cầm cái chuẩn phía khuôn đó nè thả à, nâng tay về mình ao hết có hay tư lôi ông ca si lơ các ba mẹ phía khuôn rồi các mình chuẩn à lôi ông ca cái ba ao trong cái ai mà nhẹ tam rồi được là bông ôn tất vô là bôn mau vô con vô mà đai mau hay phong thơ trả mà xe vi xe ôi anh chồng khổ ổn nắng chết sống đầy như vậy khổng sớp đầm mày bảo bạch lôi kì hai bàn tay bà nó đập bê lôi ăn cá cái đăng thảo à ơi cái miếng thông nông nắng bà mà ăn sai sắp bà rồi chứ tầm bà khuôn ai phong à con tầm bà bà bôn bà ngay nắng sai lang bà tiết sai lang bà tiết chua khả nìa chua khả nìa cho mùi ăn mau chả rạp miếng thở khả nìa nà à nắng này xua mơ mơ lò đây ý mình thả bà cho bà ấy nó tay thoáng điểm bán chẳng bán chẳng ra chẳng mơ mơ à na chênh một màu uột viên tiết uột à na tiết chẳng đăng đài đầm nạ ca ní ớt miên à na khoát báo bà hãy khoát báo bà đánh vươn chân chênh về đây không ai à nâng anh thì sai hãy khoát báo bà hãy thấm tại đây chăm do pha bây giờ chứ công chênh mà một uột ai anh thơ nhảy sọ nà bà hiên chênh mà uột hãy nâng chênh là tập hoa thà bà vọt đàn là bà hãy chọc ách ấy sẽ cắt là anh ơi khơi ai phải chưa bó rách sắc khó là ai sẽ cắt mà chôn mơ anh ơi mơ đang là sẵn đàn bạch nè ok ở hãy ออกก้นจานครูสาขมาจิตสังนะหายจิบเซ็กออกก้นอย่างทอมไปไม่โดนกระมือหอยจิตสังออกก้นขนาดนะออกก้นแมนแทนนะอุ้ยจะหลายเนี่ยต้องเอาคนนี้นะบางมิ้นกระมือหอยจานใช่ไหมเนี่ยรออ่ะปลอดสารจึงมิ้นปุกกระมือไอออกโยมกจานมิ้นกระมือหอยจานนะจุ่มนั่งปฏิจีจุ่มนั่งดาวปฏิจีปลอดปุกมิ้นอ่ะกระมือไอออกจานอายโยมกจานคืออ่ะเลียปฏิจีหอยนั่งปุกบาปฏิจีปลอดเลยจังสังคมทำเป็นกรมหอยหอยชานชานชานชานเออสงสารแต่เทียบจวดจัดเฮ้ยทำเป็นปนังท่านทำเป็นงานเอาคนเฉยอะไรเอาคน
bất bỏ đàm miên đàm miên trời bàn tay dương đào đẹp xem xem nhớ xong phần năng chấm trong từ mưa bỏ đàm miên tay nó trong mưa bỏ đàm miên hoi hoi ngày năng tay khuyên tay ôi toàn bàn khờ nhọn chẳng đứng xin lại tay cầm càng như xong lành hay cầm càng như là bọc nhóm đi ọt miên chùm này lôi ọt mà đi ọt bàn bạc cắt cả nặng cầm ở cao bảo mô lùi bình bị phục lục ấy ọt đi nè cầm càng như hoi hoi là bọc nhóm đi nè ọt miên ọt lùi chui mà rôi mà đi lấy ọt đi càng như em sẽ bố cao tranh phí mà nè dịch cá bị bê đông sở lanh bảo tế chuyện mến phụ bê đông chiếc đài á trái năng nẹ xấy đầy hâu lửa tật bà cao lập rồi thế chấm riêng bà chú bác nhắm đây ná nhàng nào áo con áo con tràn tràn tự lãnh nẹ tặng áo khí nha áo con bóng bóng của xa khmai áo con nẹ YouTube áo con nẹ tặng áo khí này chúc nên thay xa ai ta tiền áo con tràn tràn tự lãnh nẹ tặng áo khí bye bye.